Aduh. Om Swastiastu. Nawak titiang jero mangku, kena pang ten bega dah, kénten ampunang mrika melinggih kénten. Ring duur riki wénten putri memutih wénten riki. Aduh, ulang malih pisan kénten Om Swastiastu. Ya niki ngeleseh pasti ten mayah nggih. Niki ngalih gratis kan niki nggih. Aduh, tan kenapi tan kénten Déwa Ratu yén ampun nyak luung niki pedampiak kadi puniki kan becik kénten semeton titiang iriki ring jagat Bitra nggih. Benar Bitra niki? Napi? Dauh Uma. Dijan Bitrané niki ngoyong? Oh, Dajan Bitra. Oh, tios niki sareng Bitra. Né. Né. Jelema niki matakon, Bu, nggih. Aduh, sadurungnyané tan kénten matur suksma niki sampun ngicénin galah, polih ngayah malih mriki di jagat delod, di jagat Dauh Uma, kénten Déwa Ratu nika pun tiang demen ngayah mriki ke Gianyar. Jeg yén di Karangasem, tiang uling Karangasem, Bu, nggih, yakti nggih. Titiang madan Gék Munti cantik seperti bidadari turun dari Gunung Merapi, kénten nggih. Iya tan sombong, Bu, yakti tan sombong nggih, tiang nak mula jegég, Bu, nggih. Oh, amun pun kénten, Bu, nika pun jelék tiang, amun tiang pesu né truna-truna pasti seleng genti masuryak, Bu, nggih, uling tuni tiang tagih nomor PIN BH, Bu, nggih. Yén ten baang tiang, bas tagih, yén baang ajak amun kéné nyekang, Bu, yakti ten nyak, tiang ten ikhlas, kénten nggih. Kénten pun amun pun bajang jegég cara tiang dan kénten tumbén pesu adané. Kéné cara ibu mamawa nedeng kembang, ten kénten. Oh, yén ibu nyingakin tiang persis cara mawar ten, Bu, ten. Jegég tiangé. Yén amun pun ané né lingsir-lingsir ampunang lur-lur, Pak. Aduh, ajan yén amun pun bajang jegég kéné pesu, Bu, Déwa Ratu. Ni cén ya i kumbang, cén ya i nyawan, i nyang-nyang, konyang nagih ngisep sari, Bu, yakti ni. Apalagi tiang kéné ampun pun bajang jegég kéné kan mabo kénten. Bingung tiang né cén baang, né cén tan kénten ni. Paling kéné bagus-bagus i kumbang né kénten, gedeg basang tiangé baang ni paduk cepok kénten. Maksudné ngisep sarin bunga, to nyediang lagi isep, bi, memangné tiang bajang napi, Bu? Bi, diolas, Bu, nggih. Tiang ten ja ngalih, to né bronong-bronong kénten, tiang ngalih cara nika bapak nika Déwa Ratu, swastiastu. Luung ja ngoyong bapak betén kénten, nggih, nggih tujuang to né. Mapalasan jak punani né. Majoh-johan, mayah makané bayar, dasa tali beli kursi. Ajan yakti, Bu, nika ampun yén tiang ngalih calon kurenan cara kénten bapak-bapak nika, Bu, oh. Déwa Ratu uling driki nak cuacané manten cingakin tiang putih-putih, Bu, nggih. Kulitné agak abu-abu metalik kidik nika nggih. Paling kéné betén pajengé ngoyong nyak cara bedogol nika, Bu, oh. Mara ngajengit ke giginé kan manten putih. Aduh. Kéné paluwehné ngayah driki di jagat Gianyaré Déwa Ratu. Nak tak uling Karangasem, Bu, yakti bibih tiangé mula agak lengseran, nah, kidik nih. Aksa mayang kénten, tan cara nyan Gianyaré tan kénten. Matuni takonin dija nyan tongos sing ngigel tu ba di Lenjaré nang kaja kena aja. Ijo kadén Lenjar, bekalan tulisané balé Banjar. Lenjar kena, Bu. Tawang dia uling Karangasem nang lengkap-lengkapan napi ngorain, Bu. Yakti, Bu, tiang ampun uling ija adané uling Karangasem lewat bypass tiang, Bu, nggih. Niki di bypass nyanan di lebihé nika tiang meneng kaja, Bu, nggih. Napa di gumi Sronggo nika? Oh, Sronggo kene ada Déwa Ratu. Oh. Kénten semangat titiangé, apalagi kan ngayah mriki ke gumi Gianyar. Adasa tiang nyalip truk, Bu, yakti. Iya, ten sombong. Amun kén play motor tiangé uling Karangasem, Bu, di bypass adasa tiang nyalip truk. Truk mati. Truk idup salib tiang nyanan blonor tiang. Bég-bég di rurungé. Aing-aing kan, Ibu. Iya, tiang nak ten ja Rossi, Bu, yakti tiang nak tetep adéng-adéng, Bu, nggih. Kénten menék ya tiang motor 100 lain, baik motor tiangé 60 masusuk kali bin. 60 kénten nggih. Aduh, tapi yén ampun kéné luungné, oh, becikné Déwa Ratu, oh, nyak-nyak ngomplék-ngomplék riki penonton, kan kénten. Makorsi-korsi niki VIP niki kang kocap. VIP ané duran nika né ekonomian riki ya. Nggih, né ni kelas bisnis riki. Oh, nyak nganutin ni kelas bisnis, bisnis bisikan niskala mangku balian riki ya. Nyengker kénten niki. Kalangan kénten, swastiastu jero. Nggih, kénak jero. Nggih, nyan aliang tetep pengentas ya nanti yang riki. Ampura tiang jero nggih, tiang niki anak bajang sinta landep ukir kulantir niki tiang. Di duur mendep di beténé kenjir kénten nggih. Batis tiangé kenjir kénten, nénten wénten lén-lén kenjir. Ngaten dadi kénten-kénten jorok-jorok kénten. Nggih, tiang anak bajang kapan-kapan nggih. Mangkin ya orang tiang bajang nggih. Nyanan bin jebos, bin jang-jang di tasé bajang tiang nggih kénten. Nak ngerti bajang tiang, Bu, apalagi nyonyo tiang niki. Nyonyo Erikson, Bu, nggih. Enak dirabah sepuan deh misalnya kénten. Nah, matios kénten, matios yén niki kan istri-istri iki cewek. Oh, yén cék pasti wék, yén tiang cedok. Yén cék nang ngelendok hari kénten. Boleh mangkin mekaret kénten dadua. Aduh. Boleh niki pun demen atin di tiang ayah di Gianyar, kénten gumi seni. Nyén nak sing nawang Gianyar gumi seni Déwa Ratu. Kadi wau ko sampun sami betegepan ko. Wénten koné barong bangkung, koné wénten barong bangkal, koné wénten koné barong ket, koné wénten neked kuluk wénten barong niki di Gianyar, Bu. Mani tiang di Karangasem pang dadi penyumu, penyu kal gaénang tiang barong. Kéngkénanga ya kar ngipuk nesné. Ya hati mi tuni nika sira nué oka nika nggih. Saling enak nyolahang barong kuluké nika. Hah? Yén riki kan barongé anggona kuluk, kuluké anggona barong kan kénten. Yén nyaman tiangé di Buleleng nak bisa dokteré dadi kuluk nggih. Mi kuluké dadi dokter, mi cicing dadi dokter cai gitu. Cicing dadi dokter, riki mah dadi barong. Yakti. Aduh. Tapi ujang nika bakat sangetang dan kénten. Ah, wéntené mangkin titiang iriki, oh, di jagat langit peteng. Oh, ngiring niki sapamargan adin tiang niki madan Diah Ginanti ten kénten. Oh, Gusti Ayun titiang iriki Déwa Ratu bajang jegég sebumbung niki Bu Yakti. Mara umur 15 tiban kénten. Wala ampun janda ragané kénten. Yén kéngkén kalian undukné dadi ngidang janda kénten. Pang ten nyén ngalan kasem deh lu. Niki nak bajang jegég Yakti. Sira uning niki bapak-bapak wénten duda niki dados. Niki nggih 5.000 gén matén nggih. Nggih, dados niki. Niki nak barangné orang tiang bangka idup, orang idup bangka kénten nggih. Nang, nang, rai, rai, jagura, becan itu jagura, jagura, asal maan ngolek timpal mararen mamantet polon ni rai. Oh, nak niki bungut payangan, jagura, jagura, yang itu jagura, ada sing cang nyagur. Aja ya nenek dong Déwa Ratu jadi pek sedilan segala putu nak jurang don pangkong sebesu saja nak keke maksudnya di janji mapetatang awak-awak gitu. Surya buangnya pada nonton keke maksudnya. Hah? Eh, Panak Suratni. Eh! Nyén orang nyi Panak Suratni dah mémé cuma obat abet dasar nyi panak mendanu nyi mula, ha? Niki panakné Suratni dari Dalam Agungé napi niki. Alah. Ojo ngawak-ngawak lah mémé memunyi dor rai. Kékén. Aja nemoné jegég yang ada nyi nak kéto nak tumben ada orang ayam mai ke Bitra. Tuh, Déwa Ratu Yakti niki sayuakti sapamadala ratu sekadi mangkin Déwa Ratu tan bina jog sekadi Sang Hyang Chandra ten kénten. Chandra apa lagi? Hah? Chandra apa? Sang Hyang Bulane kénten nyunarin jagat Bitrane niki nggih. Jegég, kéto orangnya. Yén delodé wénten madan Dék Ulik, yén niki Dék Ulek asli karep pesu niki. Jeneng nyi Dék Ulek kada nyicang apa? Hah? Kada nyicang kal ngai sambel. Nang nya. Medal, medal, Ratu medal. Rai. Tiang. Bes sayaga panjak sami. Duh, Déwa Ratu sami sampun pedampiak kantos numbas karcis 10.000. Duh, Déwa Ratu. Yén suba kéto pang semangat luar biasa, cang atur ngayah dini diken malu penonton tepuk tangan pas luar biasa. Tepuk tangan koné nunas kocap niki. Sampun tuh. Nah, yén suba kéto antiang-antiang gelah ditu nak Madé Rai. Yén sampun sapunika durus-durus medal Ratu. Sing belog katedahan. Dias Kemenag Dwara Ngidungan Sor Singgih. Déwa Ratu, pang kénten, pang kénten ampun Ratu, sapamadal Ratu pang macina, macekek Ngasih. Pradnya. Ya kajunjung. Béh, Déwa Ratu. Nah, nah, nah. Nawang niki nggih ibu-ibu niki pemadian kénten lipi napi lanang nggih. Nah, ya ampun ragané madi dadi lipi lanang niki makané silap, silap. Secara lain. Nggih. Tiga nyibet kalih keluar kecekek cerecang dini di gumi Bitra, ha? Duh, Déwa Ratu, di gumi Bitra. Sing-sing goréng out kerol kritikih niki rerehang kénten. Dan wénten nya nyaman pada Déwa Ratu besik gén wénten di kedéwatan niki gén besik niki. Nggih, pada surati niki nggih. Orang muani luh, orang luh muani kénten nggih. Jenang nya. Nah, onyang nah di gumi Bitra benawang cang ini cewek. Cewek. Asli. Asli. Duh, Déwa Ratu, yén luh orang cewek kéto. Né mara cewek nama idané sareng sami dini to. Né jero mangku cewek. Hah? Cek pasti wék. Yén ni cetik. Nggih. Yén cek nak makatik nu. Nah, iya. Tiaston nyén maka, kamu yang bilang bencong baru kemarin kamu ngechat di IG ya? Dasar kamu, lelaki playboy. Hei, lelaki playboy ya. Jangan salah, meskipun bencongnya zaman ngoyang bisa hilang badan mata ya. Nah, duh Déwa Ratu. Macam-macam kamu ya, kejengat, kejengin cara bojong sama lunak gitu. Eh, becikang dumun mamargi masolah, dumun masolah. Mana di ngagong pragarba merintah jagat. Anak wong karuan, kadang nyai kebyong, kéné sekenan lagi ngentungang langsé. Daripada pegat langsé, né. Dak gumi sugih dini di Bitra. Kéké lélé. Langsé ké matali sampi nanti. Coba agak tali sampi bé, cara ngayah di umah lo, hé, kéké kadén. Nggih. Tali rapiah kadén bangun. Ah, yang kurang gayané besombong dadi pregina. Sugra awak jero panitia. Kéngkén. Dan ijo niki ngrawastra tugun karang niki. Wéh, adi tugun karang taplak méja ngapa to? Mangga kasatriyané. Kalu. Trikang pinanggah satriya. Gék, Gék, tenang, tenang, nah, tenang. To adané dakocan, tuh. To yén orang barong landung, nak tusing. Oh, to. Ulin. Coba ngitung, coba ngitung, coba ngitung. Kaget lawa uli kaca. Ini ujang ini. Wéh, wéh, wéh. Nah, ja amah tatlah, amah tatlah, ha? Aduh. Di dini kena, Cang. Eh, nyi pas ngelincak kuangan panggung, Nyai. Nih. Swastiastu, Ibu. Nih, Ibu, nih, swastiastu. Swastiastu, Ibu. Nih, yang Ibu yang pakai baju oranye. Kéngkén? Swastiastu, Bunda. Nah, waktu yang jero mangku, kan ngatur segan cacah, wau mangku. Adi kéngkén, adi ada wong samar lagi. Wéh! Buatnya ganting, buatnya ganting. Eh, dong ada wong samar tolih, nanti tolih, sampingnya tolih, jero gedé, tuh sampingnya tolih, jero gedé. Sing jero gedé. Tuh, samping. Oh. Sing jero gedé. Apa? Artis India. Apa tuh? Jodha Akbar. Swastiastu, Bapak. Dia main-main, oh. Ngajak sur-sur. Allah, para di mana Bapak tuh lagi? Oh, cak sing nyak di man bencong, gitu, eh. Para cang mekiset, main, bengkok, bengkok, bengkok. Allah! Bu, Bu, becikang nika rabi, Bu, becikang, becikang nika nggih, becikang ya. Cek kuran nih. Hah? Ajak kuran, mai. Eh, jodoh mandor nih sih. Cek, niki. Tuh. Niki, Bu. Ah, jadi. Nyanan kursi bisa meneh. Mai johang, nyanan. Ngawag-ngawag, ya, nak sing nih, kuran nih. Macam-macam deh, nyingai pengramak pengkrimik, ada nak memitro, nak dini kan? Nak nyia. Sendiri mriki, Bapak. Nggih, sendiri. Nggih. Nah, ampun, aku jangan tuh dingin, kita bikin pakai ngena putih, ya, Pak. Mau melayar apa? Hah? Bapak mau dilayarin? Eh, mai, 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 mai. Aduh, ampura niki nggih, malih jebos kénten indayang kénten jero mangku, kénten nggih prasida biu kawanane margiang malih nggih. Yang ora inang margiang prasida biu kawana. Men nyai ngingsang natar purane letah nyanan meneh. Aja, swastiastu Dayu Biang. Dayu Biang. Jangan ngaé-ngaé kan, aduh. Tuh, tuh. Nah, tengkek, nah. Nah. Tolih deh, yén nyai amun to klegat, klegot majalan Déwa Ratu uling dunia ida dané to bingung. Bingung né kéngkén. Tuh, Déwa Ratu yén orang bajang seka, ya bajang uling malu, Déwa Ratu yén uling malu, cingak ina Déwa Ratu. Cara artis Indonesia né. Nyén. Ah, Diah Rantang Nasi ada. Diah Rantang Nasi. Diah Rantang Sari kita nanya nah. Nawang tiang ibu, segera niki sira madua kelinci, kelincak-kelincak niki zaman niki. Kelinci. Udah gitu caranya, udah ratu, lu kén bangkiang. Hah? Cén bangkiang coba bicara. Nah, nih, toh? Lelaki yang berbicara, be. Eh. Léak ibu mulai. Sing cang lah bangkiang, sing cang nyakit nang bangkiang. Hah? Sing not nyi bangkiang cang eh. Kén. Sing not nyi eh. Cén bangkiang. Bang nyi kén betaro mato angon adok mata nyi eh. Cén bangkiang bang betakon malu. Seken sing not nyi. Sing. Ni bangkiang nyi. Oh, bangkiang ada cang gendongan tuh. Aja tapi sangra malu dadane sinami. Om Swastiastu. Ih, durung boleh ngajak niki. Oh, durung. Cak tiang sing masih nen. Beda bobok, kayak yang sing. Ya secara kayak kene luwih penyangro dini nak masa orang sing, nah orang malu sing nyapang bang, bin. Tawangnya secara mara neka dini cang besangro kan bapak pecalang. Kéngkén. Swastiastu gé, nggih niki pragina nggih. Nggih mara cang orang pragina cang besakit hati. Kéngkén lah nih. Besakit hati cang mara orang pragina. Adi ya. Men cara di Ubud pragina dia diajak ketan goreng tuh. Gegina, tok gegina. Oh, pragina. Nah, kéto ya ditu tuh sih kéto tuh. Duh, mula agak nyamping kupingné niki nggih. Secara tuh, ha? Aduh. Mendadak akhirnya sama itu ngentas wantil sama lu itu cang parkir bedauh nih. Ke cang dini pesan negak ajak sama bayar. Luwih penyangga. Luwih penyangga luar biasa. Nih baget nyi makarpet teng ngigel. Tuni di dori tasan, mapayas nganggon tikeh, tikeh heben mabuk. Adi ya? Ué. Nyi banyak sombong aja. Secara, tapi sing kéngkén diastun tikeh ué sing kéngkén tetap cang mapayas. Begitu teka ibu PKK nang ajak molas ngabuk apa? STT, STT. STT, ya. Oh. Déwa Ratu, mokoh-mokoh, moglong-moglong saja. Apa gén abangnya? Cukap, cukap. Apa munyi tuh? Cukap. Apa munyi? Ada yang canak sana lu munyi. Apa munyi? Ternyata jetnya makin nyuang. Apa cang kadang ngising bang, gumi sugih dini sing kuangan apa dini di Bitra? Apa? Nasi kotak, jajo kotak, pejati, rokong, magenap jajo-jajo, mau ada hingko. Unggul lencang sibuk mapayas, bas gencang-gencang penyanggra dini. Kéngkén. Konen bakat amah ngal jemaah, oh beto. Kayak angkat jani layar. Wéh, nyi naba mau ore na to mara nyi banga ada tuni langsung jemaah cang Déwa Ratu dini. Kéngkén. Dijo nyi ben ngalih. Kéngkén. Nyi maan soto? Hah? Nyi maan soto? Maan, kalau konen bakat amah. Cang dini maan sat soto merek Jodog. Maksud nyi soto merek Jodog, kéngkén? Teko soto akapan Jodog kita. Nyén kadén banget, kadén. Oh, soto Cianjur. Anyur-anyur aja. Iki soto nggih. Iki soto nggih, nyén kadén banget. Do, babe nyén tawa nyi ngeradah wedang, ngeradah wedang gitu. Begitu? Nyak, cang ngalih kopi dini. Begitu? Kopi, Bu, siki. Nah, wedang tapi kopi kita ngambil cang. Maksudnya? Makanya cang ini di Gianyar tau kan ngemelenan bahasanya gitu cang. Yé, gén iki bajang saja cegek ragani. Begitu kita ada nak bani matbat. Yé, sing kuang di nak onyang petes-petes STT dini. Begitu kita dia nyi takon begitu. Yén madan nyén ané madan kopi nyén gek, Pak Kuning gek. Yén madan kopi kari mah bungkul-bungkulan nika. Oh. Nyén nika caplok nika kopi tetap ada. Yén wedang. Ané madan wedang, ampun nyén bubuk nika kopiné nika. Ané bemola. Bemola, nyanan jangin nika gendis, nyanan jangin nika toyangan nika madan wedang kata. Nah, ja atur kan kéngkén cara dini kata. Begitu? Dia teko kopi sret jedok kata. Dini gén sama nepuk kopi RSJ. Maksudnya? Nyem. Kopi RSJ Bangli. Ada nyi memuduh kopi dini. Jenang nyi ya. Nih bagat dah cang salut ajak semetoné dini di Bitra tawangnya. Kéngkén. Muntu demo karcis ida dané dini. Benar. Sing nang punduang biaya karcis anggon ngai WC dini coba. Kanti nyilih cang dini di jero dajané WC. Mriki nggih kawang di luar minjem WC. Nggih aduh suksema yang penting tiang ngidang manyuh nggih. Marang neked ditu Déwa Ratu cang sing ngaganang dini di Bitra gumi sugih sing kuangan lut. Seken. Marang neked cang di WC duni Déwa Ratu rai. Kéngkén. Sing misi lampu dong nyi. Nyi, Pak. Sugih dah dini tawangi. Hah? Neked WC ngidang mau pintu gebyong panjenengan pintu gebyong. Ya luwung itu. Inggih. Nak pas sombong ada yang ngelah WC berarti ngawan pintu gebyong ya, yang pintu gebyong balik aja yang ini baru pintu gebyong. Sing pintu gebyong gitu. Men kéngkén. Orang undang bangsa munyi gebyong gitu langsung buka. Ben sada, ben sada sing misi pengancing enot nyi. Grodok cicing jane jadi tu kena kena. Nah, nyi sing dadi kita tuh bebarana ada tongos manyuh kita nak, ya nak mutu nak nu pembangunan nak adeng-adeng. Nak adeng-adeng. Oleh wantit yang mutu gede nek oleh niki. Nah, untuk astungkara yang ini aduh sesuai dia. Mari pidan ya ulang tahun kan ya dan ya. Adi ulang tahun atur pengodal gitu. Mari pidan ya atur pengodal Pak yang bener dah. Adi ya. Nya nawang pangidang cang nyoba WC baru nya nih. Ajak WC baru. Secara nenek tiang pakeling mangkin dumun. Bajang ibu-ibu tiang sinamia. Oke. Yen dot ngelah bodi pang langsi cara cang. Bi, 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 bi. Namanya resep. Oh, resep nih, resep. Lemon tea. Nah, lemon tea. Lemon tea. Oh, lemon tea. Ah, namanya lemon tea. Keke, lemon tea. Lemon jeruk. Jeruk. Tea teh. Heeh. Lemon tea teh rasa jeruk nipis. Heeh. Setiap hari ibu-ibu mriki minum teh rasa jeruk nipis. Heeh. Kene badadene. Kene badadene. Kene badadene. Dija ada potongan kene, apane nipis? Hah? Jeruk nipis-nipis, ah. Cang nebal-nebal. Kayak kulit nih apa ada? Aduh, Panak Suratni. Weh! Lo ci Panak Suratna, Suratni, ini dasar ni cucu di tagal lagi mula, ha? Drama ada dong, cang malinggih. Oh, malinggih? Pematanam dah dong ni. Hah? Pematanam? Ih, anak sebuah moksa dah dong, cai milu ni. Udah aja ni moksa aja nang di kau tabut ingat. Jadi kene nake. Teka ke gumi Bitra né. Benar. Oh, nak ngibur anaké dini, bé. La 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 la. Coba tiga beli. Depan sing nguna buah-buah tukang keyboard canya mabayah ya sing man begening. Gé, gé, tiga. Oh, ngaba keyboard ni? Ngaba. Tuh. Inggih, ida dané sareng sami niki Gé Teflon jaga magening élingang bénjang dados nika dados kasétné sané bunten nika sidi tepung, ané kotak sidi bias nggih. Maksudnya sidi tepung, sidi bias, apa kadén ngicang? Tepung terigu kadén nyi. Alih di segitiga, berapa dah? Ah, misi gambar mawar, berapa dah alih? Nang nya, niki artis India, niki juga artis India. Asik. Adiknya Shah Rukh Khan yaitu Rongsokan. Iya nang, ini dadi tiga gitu. Ijo do tiga, tapi gitu tuh, men. Eh, pacukang malu bibie kemo, bé. Ah, nggih. Nah. Cek, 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 cek. Ya keh Bali, ibu nganadang kambang, alamu mangegol kaampahang angin. Seliwar, seliwar, adot pesan mangisap sarin ya di bunga. Aketo umpamyang dewek tiang asekadi. Ho, ho, putri sejati. Makadayai kumbang, amanganahang raga. Aji, makin cabali. Para trunane. Nyen beli, nyen beli, nyen beli. Cén panak né. Né, dia panak né. Oh, dia kurang lita. Lu panak né bagus cara juna bapakné. Di cara lelasan tadi kan. Sayang. Moge, moge selang jumun nggih. Selang jumun kan dadas nggih. Bisa kena ada ngalih kena anu. Alis mitra. Oh, ada. Beh, berarti sing gangguang, Bapak. Enak ya beli. Eh, nya ngalih punya pet kengket. Allah, kamu ini loh. Aji ingat yang udah lingsir, Aji. Weh, nang kemudian tuh anak makejang rayu ditu. Hah? Né truna-truna alih, do né ruyut kéto alih. Yé, né truna-truna kéto sing kawang, sing oh. Adi, ya? Né kéné alih dompétné tebal lah, pasti. Awangnya, ya né truna-truna kéto paling sing ke Sanur aja melalui pabeli homak 5 jam, gabur, gabur. Awangnya, apa né kéto aja né kéto? Layah bahasanya apa biang oh? Apa? Ya nasi biang paling sing lumpia né biang oh. Cokot celak, cokot celak, cokot. Awangnya, basang pedak sing gigi selat payu. Ya né aja Aji luar biasa. Kéngkén. Ke Kuta ajak melali. Ke mall, ke beach walk. Beach walk. Bungut né. Ke beach walk. Beach rock kéto né ada nama. Ah, ya segera dayu né. Dia kejang kau di dayu né. Dayu dia. Soalnya né nenek Tapasya né itu. Sia nenek Tapasya orangnya. Nenek Tapasya né. Ya, ini langsung nenek Tapasya, dayu biang, dayu. Sing. Manis kenyang niang, ya, Bu, eh. Wéh, nak mula. Sujenan. Ada sujenan gitu. Tanggal pengijangnya hilang. Ada nang ada cakal ngatur piuning majaring semeton dia dikit dumun. Mapan jani iraga ngatur ngaya dini, ulian sponsor dari Dinas Kebudayaan ya, Mas. Sing itu tepuk tangan majaring Dinas Kebudayaan kita ring Gianyar. Suksema dahat atur tiang sampun medang lain makin mengundang tiang dan dipercaya untuk menghibur semeton tiang riki ring Bitra ring Dauh Uma. Sing kéto jani cang banga pis 250.000 rupiah. Buat semeton lanang-lanang menawi ta alit-alit sané kayun ngibing. Per orang dapat 50.000, nanti, lima orang pengibing manten. Nggih, ayo beli. Ayo, sayang. Kamu lo lama sekali lo. Nah. Go joget. Ingat saya kata Alina. Ah, ngalih-ngalih pengibing niki, élingan niki. Ah, dilombakan kita nggih. Ah. Pokoknya lima pengibing ngalih becik kita boleh. Yang cowok-cowok ya. Saya pergi baik lagi. Ya, pergi. Sira, sira, kayun, sira. Suksma Aji, nggih. Ayo, naik. Naik. Ayo, nomor 3, ayo. Adi patih jeneng ya dua, adi ya. Terima kasih, sayang. Tunggu dulu ya. Sekenang iga, sekenang iga, sekenang iga. Ayo beli, Miguel. Ada apa ya? Polisi! Saksana! Ayo beli tepekan! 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 Mawali Bali, mawali ka Mrajapati. Ngajak ke Mrajapati, anaké ora ini ngaé-ngaé, kéné, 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 kéné. Jangan Pak élingang, sira, sira wau nika pengibingé nika. Duh, Déwa Ratu. Hah? Mang Ces. Pak Ces. Masa kata-kata Pak Ces bébék saja makan di Meri ada anak. Wéh, meri, meri, meri. Tapi luar biasa Bapak tuh sugih tuh. Tadi gitu. Tuh sugih. Maksudnya? Gudang kerat dan misi emas di gigéné. Sing. Asal suud membangun. Again. Lah hilang gigéné ada apa sih? Tapi luar biasa. Tepuk tangan Banjar semeton ini luar biasa. Jadi pilih anaké Legend maan hadiah. Yé, ah, nya cak ada nguluk-nguluk nya lalu. Nya. Nyén, nyén, sira gén tuni ning ngibing. Nah, bikul nyingnying sih nih. Begitu. Pak Ces. Begitu. K. K, K, tuh. Ya? Mang Gogo. Hah? Gogo. Gogo adané. Go, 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 go. Mang Gogo, bagian nomor 5 sira? Hah? Oh, kuang mana bensin? Kuang bensin, ada bensin, ayo saya. Jangan HP dulu, nak, saya. Tak cium kamu ntar ya. Biar rotok behelmu itu. Ayo lagi satu yuk. Jero mangku sira ngelah gerang meteran niki. Goyang sih. Kal nyelender motor. Ini mara dua pengibing ngidang dadi jaran polon. Eh, jang nepuk to denan to kali nak kupa-kupa né kan ngitir. Kan bibihné milu ngitir. Tepuk tangan aja semeton tiang dulu, Mang Biasa. Bala lima, adi lima. Bala lima. Ha. 250.000. Benar. 50.000 per orang. Ha. Jadi ngat matur malu lagi dadane. Adi bin matur kéngkén. Nawak niki nak wau rencana, kéngkén. Wéh! Nah, apa matagan ngaénang gamelan né duung? Nak wau rencana. Dah kan orang wénten dana 250, 50 per orang. Men jani gamelan ba mulai nang ibing ba ada cang semat kesempat orang rencana. Ijo alé cang bejep cang lagi nepes. Cang alé gaé main bemani apa ama cang foto ngono cang. Aduh, mula ngelih-ngelih ati aja nih kéné-kéné. Tapi positifnya alé, yén sing kété dan kayun Ida dané ngatur ngayah ring ajeng Ida sesuunan, tepuk tangan majelis semeton tiang riki. Oh, benar. Bumi Gianyar, bumi seni. Benar. Tawang, iya. Jadi kéngkén nyén lo. La, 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 la. Madé rai jua dinga. Woi. Yan malu dija-dija, awak bener-bener pada di panggungé sing dadi nyuriain pregina, ba. Sing, Rai, sing mau guyon, sing, Rai. Dia nak sebenarnya demen ya, Cang, tapi tidak bisa mengungkapkan. Oh, jadi kan cang ngore, namun misalnya demen ya teplon, dadi alih bapaknya nak banyak, beli setuju. Cang pesekan, woi. Madé rai jua dingaha. Bih, Déwa Ratu, tekengken, tekengken nyén telu. Suka dados anak istri. Ngengken jani natu aja iraga dini dadi di pelemahan, dadi nak istri, sing kéto. Salah ganjang alih guru. Nah, benar. Jani nu bajang adané, nu praga istri sekan-sekan ngalih guru, sekan-sekan ngalih nunas-nunas ajahan. Dia ginanti kang kinarang. Nah, tuah Diah Ginanti nyén para bida dini di jagat dini di langit peteng sing kéto. Kasobelué para ratu makejangkalan. Yén indik kejegegan iluh Déwa Ratu, sing nyén ada nyaman pada. Baik. Kéngkén. Sesuka tenaga dini lantas ngiring Palungguh Cokor I Déwa, I Guru. Ning kéto malu. Polih lantas sita jani guru nak kal mecik jagat Bali ya. Benar. Luas ke dura negara. Jani iraga banget kita dini ngemit né madan ulam suci. Benar. Sané marupa dini. Ah, sané marupa kidang mas, gitu malu. Tuh, ané ngidang kal ngerajeg gan karya. Yén sing ada ulam suci, kal sing majalan puput karya dijojo. Jani kéngkén betén iraga. Jani kéngkén pang sing ada ulian iraga dini makangin makao di jambuan kénéné. Dukuhé dini. Rerat nyanan dini kewibawaan dini sing kéto. Sing benar. Jalan jani madiang jani kemo. Kéngkén pada. Yén kéto jalan jani jua dabdabang. Jalan. Wah, Surya. Tut, tut, tut. Dah. Ada tajam di pang. Aduh. Om Swastiastu, selamat malam. Banyak Ida Betara ring Hyang Api. Selamat pagi. Nyén ngelah ongol-ongol, Om Swastiastu, selamat pagi. Woi. Sing mau petang, selamat pagi. Nggih, cocok. Aduh. Tapi kata niki sareng sami becik nggih. Ini semangat tuh kan ibu lo kodok juga. Oh, apa pikir Bu sebenarnya? Yén kok ya boleh, Bang? Becik. Nggih. Aduh, Bu, nggih lautang, sampai nuwun, nggih. Bu pamit di pura, nggih, ingetan, gitu. Tapi tumben malih titiang ayah. Lén kesiangan bayun titiang ngigel mangkin ring Hyang Api, penyanggra suksma. Panitia ring pura, seksi kesenian suksma, taler pemudi nggih suksma. Nggih. Baru negak, Bu. Wih, limang jembung dah ambil soto. Iya, beli soto tau. Jangan soto, eh. Tau mantep, konen banar baemon. Ah, beh sombong tuh Bang Ideh. Rasanya apa nada Badung apa nada? Oh, dia dari Moyo. Moyo. Mai dia. Duel, mai duel. Berkah tidak jadi dah. Nih, ibu nih kedek di muka nih baju silver. Ada mabalap kedek, Bu, Bu. Di luar kekek, bener, cerit, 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 cerit. Aduh. Nih, yang penting bersemangat. Jadi subuh ada balai banjar, apa nih, wantelan lagi nih. Wih, pidan Sotigel banjir lempengnya. Jadi gua ada wantelan, ada segitu ada apa nih? Saya berangkat. Saya berangkat. Nah, nah. Saya berangkat, saya berangkat. Wah, ini, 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 ini. Nggih, siapa niki? Nggih, kapintel niki oleh Bu. Ayo cantik. Wih, cantik sekali. Nah, keken. Ada kayak ada yang gemas. Calon pemudi harapan bangsa ya. Aduh. Demen ati tiang malih ngaturang ayah mangkin kasarengan Dinas Kebudayaan Gianyar, mangkin tiang ayah gratis, ten nunas jinah, ten nunas honor. Nggih. Suksma, titiang sing pipis mangkin di ngigele, di suwune biasa. Ada pica tunas, sing ada nagih. Aduh. Nih, ken kena cerita. Lawan, lawan. Yang tadi jero ngide. Ya, lo gede nih. Konden menuju ke jalan kedék. Nah, yang penting tiang mangatur rayah, niki kocap wénten dana pemerintah untuk masyarakat titiang niki ring Dauh Uma. Titiang dari Dinas Kabupaten Gianyar rauh mangkin nyobiahang indik pica wénten bansos di tahun 2024 yang jagi rauh untuk pemrehaban, apa dan wantilan jagi rauh. Tepuk tangan dong buat masyarakat titiang ring Dauh Uma niki semua. Niki ring ajeng Ida Betara yang api, moga suéca Ida Betara niki jinahné niki. Sing uli Gianyar kémanten wénten bantuan uli Jakarta niki berupa mata uang Jepang, yaitu yen, 1 yen maan, 2 yen payu. Nah, pas semangat kan. Nah, pas ini pilih sini ngajak ngono. Eh, Pak Inge, Bang ada ajak nutur nih. Sebenarnya tiang harus ngigel beli jebos niki di sayan Ida Betara tiang tedun masolah niki. Tiang harus ngigel mai karena pemerintah Kabupaten Gianyar ngorin tiang ngigel di Dauh Uma demi masyarakat Dauh Uma. Tiang sing di sayan ngigel, tepuk tangan dong buat tiang niki. Cak diolas lah tiang. Duh, pisan tiang ngorin Pak Agus mai Astro tuh, tiang ngorin mai. Tiang sing ngorin ngigel di sayan karena ditu tiang sing ada ngorin masih. Nih, nih, baik nih. Bang ada ajak nutur nih. Nih, dekorasi ini biasa nak. Nih lah, tongos sekarang nih, gedenan dekorasi nih. Gamelan nih, gamelan nih. Ada, Bang. Hei, hei, hei. Cek, cek. Ye, kuku. Cukuruku. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Nu, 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 nu. Eh, pok jero. Yo, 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 yo. Ah, suwun, suwun, suwun. Ya. Ya. Tepuk tangan buat penabuh. Ya. Keren, penabuh hebat. Ya. Ada cenik, cenik nama ada orang gitu. Tahu? Dan ingkang gitu, gek. Laklak gek nu cenik. Tak tekep, tekep ya. Jawa, Jen. Sira mau duwe apa niki? Jen. Pasti pindah waktu lekad dan ling beten niki nggih. Iya. Pasti mau bangkas asik lekad. Cenik saja. Siapa namanya? Siapa namanya? Ketut, Ketut Nyamprut. Ada cewek Ketut Nyamprut. Ketut siapa namanya? Ketut, Ketut aja. Ngerti bahasa jelema? Udah sekolah, Ketut? Belum. Oh, ini gede masih bensin nih, ini nih. Coba nih, ini masih. Iya, iya. Ada liu ini, kene-kene nih ya. Kene-kene, kene. Ini ada nih, Gus. Hah? Komang. Ini Ketut, ini Komang. Ini beli nih. Oh, udah produk bu, kene punya. Oh. Ya, awak di produk. Komang mau masuk kelas kuda. Kedua. Kéné lah, Bang. Dia takon kamu nanya. Ya, ya, orang kamu nanya, jawabnya langsung. Apa? Bacot. Bacot. Komang mau masuk kelas 2, Mang. Man juara di sekolah. Tak kocang mau masuk, Mang, kelas 2. Man juara, dua, dua. Oh, nenek, nenek Wayan nih. Sing, ini siapa namanya? Komang Agus. Iya, udah masuk? Belum, ya, uangnya udah macam apa desa udah. Ini mula wanen-wanen ini nak cerik-cerik. Tuh kan ada wanen ini, ini nyelak samping jegong ini. Eh, tuh buyut itu. Ya, ya, ya. Wih, usan coba. Mungkin. Cang negak mau payah suka ngalih soto, pijok ada teko ini, teko jek langke dan nasi jelas. Kene, kene, kene. Kembali ke ruang barong. Nyenye saja nih kau di belakang, wau dia mau payah teko di sini kan. Pak, Pak, di apa, Pak? Di apa, di? Langsung tak jawab dia, kan? Apa ya? Petau, kan? Cih, berarti gitu aja ada. Ini bisa tengoknya, ini, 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 ini. Dia sibuk banget di belakang. Cih, aja ada ciri-ciri halus aja nih. Wih, ini mana keren nih, gede nih ya. Ye, luangnya udang nih cara kepet Bruno Jaya gitu. Ini nih, gede nih. Bisa capung lagi. Ini ada nih, Gus. Hah? Aswin. Aswin mau masuk kelas kuda? Dode, Dode, dadane Dode Aswin. Kelas 5 di sekolah. Man juara. Sing man. Pertahankan. Ini kelas 5. Oh. Orang dipertahankan. Tingkatkan. Oh, tingkatkan ya, Gus ya. Walaupun kelas 5 SD sing man juara, Aswin jangan sedih ya. Ada ya? Harus semangat ya. Karena dia yakin Aswin ini mentalnya bagus, pengen kayak kelis pasti sukses. Jadi apa? Jadi polisi. Jadi polisi. Ya Aswin mainan kelis jak polisi. Polisi Indonesia nih. Polisi tidur. Ini kan. Ini keren, eh. Mar botolnya tuh waktu bulat aja. Tapi luar biasa nih, ini semeton Bitra, apa namanya? Dauh Uma. Dauh Uma, luar biasa rame sekali. Sini satu banjar sami nih. Satu banjar. Banjar, yén sing bak kéné teka kada ci bansos cara gumin ci lebih bukti nyén ada bu DPR long ci tuh. Tahu. Apa ci? Tapi mula kénten nggih niki nih mayah-mayah karcis niki nih cewek-cewek manten nggih. Terus sing mau mayah apa tadi? Weh, nama karcis ini ya? Weh, lah adi yén sing lucu lagi. Masih ya sing mayah raga. Oh iya, jangan. Masih mayah. Nih, bos semeton niki luung pan. Kompak, walaupun misi karcis tapi kompak tetep. Oh. Nih, melinggih coba tinggalnya, oh, nih ibu-ibu nih mau melinggih, oh, di belakang tuh ibu-ibu. Oh, ada dangin-dangin nih, soroh keluarga, keluarga besar. Besar. Sing ada berag. Ada di muka, pasti jegég-jegég, oh. Ini mah punah-punah niki nih, ada jegég-jegég di muka. Oh, ada ganteng-ganteng di samping. Ané jelék nyebar gitu. Jauh mau sana nak jelék. Ada semeton ini dua-dua merasa kayak jelék lebih baik nyebar. Dia gitu. Yang mapunduh ketara jelék. Ini bajang ini. Nih, ini bajang soto. Tuh, tuh becik, ané becik apa tuh? Dangin warung cai magaé di Adiwana tuh. Oh. Kita dan lo, jangan. Kan nganggo bakso ibu aja. Apa wayan, eh? Ini baju silver bajang. Bajang? Nih menyamo nih, dua tuh menyamo. Siapa? Can akon, saya nyaman can akon tuh. Siapa adannya? Ada, iya, di Belum, cici metakon, eh? Ken. Weh, Gianyar nih, bro. Betawa aja nih orang nih Buleleng, Nyin. Masa siapa namanya? Mana kita caranya? Nyin, ah. Siapa adannya? Siapa adannya? Siapa adannya? Kayak caranya. Sira pesengané. Siapa kenusengnya? Hah? Wina? Vina? Aku Vino. Banyak nyambung, banyak nyambung. Udah punya pacar, Vina? Hah? Udah punya pacar? Belum. Belum? Belum, Ci, belum. Sing laku. Sing laku, Ci, apa tuh? Ye, ao. Vina, di sini ada pacarnya, enggak ya? Yang jelek-jelek jenengnya ya. Jelek-jelek jenengnya ya. Sekarang ini cantik sekali Vina lo sekarang. Ipik. Ada. Vina, Vina ingat sama Aa? Enggak? Aduh, jangan jegég, Ci Aa, Ci. Cang, tiang saking Singapadu nggih, panggilan di yang tiang Singapadu ten kari cewek nika manggil cowok nika beli-beli itu ten, ten lu. Sing lu. Panggilan untuk cowok mangkin ning ngetren nika Aa ya, pinaya Aa. Ini Aa, ini Ee. Ya. Sakit. Masa ini? Cang Ee. Perbedaan ini panggilan. Ci Aa awak ya. Bedanya ada yang tiang Aa, jadi Ee, ya. Kalau Pina panggilan mesranya Ii. Udah, I. Biar bisa Aa sama Ii nanti U, U, U. Wih, di pura nih, di pura. Ketawa aja pura nih orang di Indomaretnya. Sudah, U, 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 di. U itu istilah. Oke. Cang jak Pina ngorta. Hah? Bos pekelo ngorta kan mau kokoan. Aduh. U, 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 U. Pina, perkenalkan ya, inggih semeton sareng sami, perkenalkan ada tiang Sengeng. Ya, Sengeng ya, Pina ya, Sengeng ya. Cari di Instagram Udi Sengeng ya. Cari di Instagram. Udi, oh, dia langsung cuma HP ya, cari ya Udi Sengeng ya. Ini Pina itunya. Fani, Fani ya. Ini ada nadanya nih. Kajang Krion. Kajang Krion. Ada lemok Kajang Krion. Iya, Kajang Krion manis. Ya, ya, cari ya Udi Sengeng ya. Kalau Pina follow Udi Sengeng nanti Pina tak blok ya. Folback, adi blok. Ya, tak bebek, nanti tak bebek. Kalau nggak punya Instagram, gini punya. Apa? MiChat punya, MiChat. Ya. Adi, ih, nah, ini kedek, ini keras, pasti ya nawang MiChat. Pasti ini orang ngangsor ini nawang MiChat nih. Ya, ini udah diuntung. Weh, cida misi kita di pura orang misi main udeng ki. MiChat. Apa orang cida? MiChat itu aplikasi kena WA, cuma MiChat itu ada kelebihannya. Apa kelebihannya? Ngidang untuk medagang. Oh? Oh. Apa ada, Bang? Makanan khas Palembang. Apa tuh? Empek-empek. Oh. Cibut, cik. Kan. Di pura nih. Betawi aja pura makanan khas Palembang, belum empek-empek. Kan. Ya, yang jajanan khas Bali sih empek. Apa? Taklak pun. Oh. Cibut, cik. Cantik sekali Pina ya. Ah, jegég. Jegég. Cantik. Bencen aja, geng, bencen aja, geng. Seserah dia nak kari jomblo nih, kita lah tunangan sekarang. Ya. Oh, turun dari kursi di luar. Tuh, ini pindah ke mau ini. Cek. Oh, ini bener di luar. Woi, ada sudah no dong. Eh, masih ya demen dak tuh? Iya. Demen dak Pina? Kamu pengantin. Mana paten? Pina nyari sentana? Enggak, iya nak sing. Pina orang sentana. Eh, enggak. Wih, jegég saja tuh. Ane cen. Ane tahu kan? Ada kan? Ada cakuran Pak Ganjar aja. Ternyata ubuan, Bok. Uban, tuh. Cen tahu di Micang paling. Dok, au. Oh. Ini ojang, oh nih. Dah umum. Oke. Tapi ampura niki yang das selamat, oh niki agak. Apa das? Apa das? Engken. Ulama agak lu misi barong. Ampura nggih jero mangku nggih. Das selamat. Ampura jero mangku, dadong mangku. Dia mangku jero mangku sami. Ampura niki timbangnya brengsek. Niki brengsek ya orang uli saya nyemput dia ke Singapadu, ci sing nyemput ci cang. Lah ati agak panitia di Bandung kade nang ngigel. Engken. Lah ati dak yo nae. Mana engken? Si orang jam putus. Sing orang nyemput cang. Wow! Dijo. Kok umah ci? Dijo. Di Singapadu diangkul-angkul cang. Klong aja. Diangkul-angkul umah cang cen. Cen kudu umah ci angkul-angkul. Ci umah ci di Sayan kudu mesti angkul-angkul. Umah kan di Sayan besik nih, takonan nih, kayak di Sayan. Besik. Besik, nawang. Oh, beda niki yang di Dauhumo besik, besik angkul-angkul. Nah, besik, besik mana? Oh, beda meleh nek umah tiang di Singapadu beda niki. Beda deh. Yang ada umah tiang di Singapadu aluh saja. Bilang aluh. Aluh oleh umah tiang uli kangin seret idang macelep. Uli kangin idang alih. Uli kaung idang macelep. Idang macelep. Uli kaja idang macelep. Hah? Uli kelod idang macelep. Uci sugih. Sing misi tembok. Oh. Kada caci gelah. Nah, prinsip hidup dia gitu, walaupun miskin yang penting tetap sombong. Aduh, mereka ada itu. Makanya dia yang namanya man jodoh niki, apalagi Pina tadi. Dah, ya. Adi dong. Kena pulas di Singapadu melular no ke Pesago. Tembok sing misi yo. Walaupun umah cang sing misi tembok, umah cang misi kolam renang. Iya, misi kolam renang umah tiang. Lah pira ci? Iya, sing bilang kolam renang. Tuh, kok misi bilang? Tuh, Bo. Ya ci di Ubud kolam renang ci mungkin lebar nih. Tuh, iya nawang. Tiga kali empat. Tiga kali empat? Ah. Be nunduk yang cang di Singapadu beda. Beda ini. Ukur kolam renang cang. Udah. 1 meter kali panjang sekali. Apa dong? Tukad, tukad. Woi, Bu, ampura, dija di Singapadu ada tukad. Duh, tanding, tanding umah cang tuh. Tadi yang ada cenik itu telabah dari tuang. Telabah lah tuh. Wah, tukad jadi saya sih lali. Ah? Dua to apa tukad gumi cai. Apa to? Yéh Hayung ajak Yéh Lauh. Oh. Tukad to. Oke, to. Di cenik to tukad masih. Itu cantik sekali itu yang di belakang itu loh. Itu, yang kipak-kipak itu, yang anteng, ya, kamu, halo. Ih, itu cantik. Siapa adanya? Ya. Hah? Mawar. Mawar? Mawar namanya tuh. Jangan demen ningal tuh, karena apa? Karena bajunya biru. Anteng nih biru. Terus? Yang bawa biru tuh, biru tuh kan bahasa Inggrisnya blue. Hah? Nah. Tadi gedé, mana mondok kan gedé. Maksud siapa nah? Ini dua milih kostum ke pulau. Mawar tuh baju biru. Mawar bajunya biru, antengnya biru, biru bahasa Inggrisnya blue. Coba kan? Ya, apa nepuk Mawar baju biru, otaknya langsung kita blue, blue. Weh, lu kat di banjai. Dan Mawar masih kuliah ya? Enggak? Mawar, aku melatih. Udah tamat? Oh, belum kuliah, masih SMA? Di mana SMA-nya? Hah? Semia? Oh, di situ. Woi, Semia sing nawang. Ada pura-pura nawang. Di tedong, di tedong. Tak kirain itu teman AA di kampus loh. Wis, bohong. Sekarang pura niki tiang teng jam rayu kayak tiang nak terus terang makan. Tiang mangkin kuliah, persis timpal tiang karo Mawar niki mukanya nak dari Gianyar masih. Hah? Tiang mangkin kuliah. Di dia kuliah? Tiang mangkin kuliah ring Unud. Wih, keren. Ini serius niki tiang kuliah di Unud mangkin. Jurusan apa sih itu? Jurusan Warmadewa gitu. Kamu nyem sih. Tadi nyem, Cak. Cak, Cak, bungut sih. Engken. Warmadewa aja Unud tuh kampus besar, saya jurusan. Eh, maksudnya kene, pidan sebelum Covid tiang kuliah di Unud. Jani lanjut tiang bin di Warmadewa gitu. Sekan. Tahu. Apa jurusannya nih? Eh, jurusan tiang spesial dan ekonomi dan pariwisata beda nih. Beda. Jurusan tiang tuh khusus untuk orang-orang yang kuat nih kan. Orang kuat nih kan? Kuat mental nih. Kuat mental? Tahu. Apa tuh? Akuntansi. Akuntansi? Jurusan tiang akuntansi, Mawar, akuntansi. Apa akuntansi? Karena akuntansi ada artinya. Apa tuh? Akuntansi, Hah? Aku mantan yang tak perlu kau tangisi. Itu artinya. Tuh. Tahu. Tuh kuat. Kuat. Ibi adi ngeling nih. Ya kan? Ibi adi ngeling. Perempuan sudah tunang dah. Enggak, cici. Sekarang niki tiang baru putus cinta niki. Sekarang tiang sedang broken in my heart, ya kan? Apa tuh? Broken heart because my honey playban kuluk. Musik, musik, musik. Kamu gending, kamu gending. Sekarang, oke, magending apa? Ada nih demen biu susu. Cak sing nawang gending. Siapa sih sing? Ih, nemu ingkén hitung-hitung ini. Ri, bisa, Ri. Ih, nak ingkén hitung-hitung ini. Jadi tugasnya ngayah. Oke, itu langsung nih. Ah, oke. Niki kenyal gini. Ban, senging. Woi. Wih, jeg luung petan ci, wuh, cara muin adin ci. Pasti ci numpang aja cang aja pen ni. Ngene. Numpang ci, numpang, numpang ci, dan numpang ada unduk. Weh, ngene. Ngene, ngene, mene lemah petang iri ci di puri, sing ingat kadi munyin ladi ni. Ih. Belah-belah ini selat tembok ngomong ngene. Weh, belin pino ni, belin pino. Apa tuh? Belin ni pino. Eh, pina. Pina ada nih tuh. Ngai, ngai, gitu. Ban, nih. Pina. Ayo, Pina, Memek nonton, Ibu nonton? Nonton? Mana Ibu? Nggak tahu? Mana? Matuan saya mana? Ini ada nih. Iya. Ada kene kok mana ada nih? Ya ketang ci nah, kene kok mana ada cara kok mana bagus again. Ganteng, ganteng, ganteng. Oh, Prajani ganteng. Ngene, ngene. Jelas bagus ini nyencen dini jagat Madarsa pang ci nawang. Iya. Gusti. Sira niki? Gelah Gusti cine. Sira? Raden Indra Jaya gelah. Raden Indra Jaya niki? Bener. Aduh. Wes, jumah Raden, jumah tiang Raden nak kaum tuh. Apa? Kaum. Kaum tuh apa? Tukang lumih celeng. Nguci patuh ci, rajan ci, jak kaum ci baru ada Raden. Bang, eh? Ya. Gelah lakar medal suba siaga ci. Wih, sampun sayaga, sampun repti sami, melinggih sami panjak atuh. Nah, gitu gelah lakar medal jani. Terus, terus, terus. Wah, sang rangsa Raden Indra Jaya ring kedongan. Wah, wah, mitalu rati tiang ratu betara di tiang susul tiang Raden Indra Jaya paduka rati. Oh. Oké. Oké. Putar kendang, giat-giat, giat semprot, ya. Pang batél, jang bangé, kén carané, pén, nggih? Ya. Ya. Pang batél. Wah. Nong nang ling, nong ning, nong nong nang ling, nong nong nang ling. Kén, tapi batél, batél. Batél, batél. Nong nong neng lang nong gitu. Oh. Oh, pengajar bisa. Pengajar, pengajar. Nong nong neng lang nong nong neng lang nong nong neng. Apa bisa nih? Durus Palungguh Ratu Radén Indra Jaya Palungguh Gusti Kuy. Bon. Ya. Wih, oh. Semangat nyata bungut ci siap-siap. Bos telung jemong tiang alih soto yang semangat lah tiang kayak. Lah, ama ci soto dini didian ci ngesop. Pesaut di sini tuh. Masih bagi deh, oh, gitu. Ci bos pongah. Didian ci ngesop. Ngéng. Ya. Di lén-lén ci. Dan Ngéng. Kebos tuh. Ongkab. Ongkab ci. Iya. Ilih na iban ci né. Iya. Ah. Luwung petang ci. Han. Ya. Sédan ulun. Hei. Apa tuh? Apa tuh? Sédanin, sédanin. Cacadin, cacadin, aliang saé. Cacadin kita mesti orang sédan. Nah, gitu bahasané ci ngai-ngai sédanin ulun. Nggih. Yén mari kanang catus patok ada yang apa tuh atuh? Oh, ini kan sédanin ulun. Nggih. Ulun danu apa ulun apa? Takkan ulun suwi. Bungut ci ulun danu ulun suwi. Hah? Sédanin ulun. Aliang gelas aé gitu maksudné. Oh. Mami palu kena titiang. Oh. Tumben titiang di data mantri. Oh, tumben. Di dauh umbo. Mantri apa ngisi mik cara dagang obat di Printen. Kéngkén nu réncik lah nih, nicik sih mi. Oh, ternyata nawang aja, Pan. Iya kan? Né raja né nu balita. Kok balita? Né ngomong popok nu. Bungut ci ngomong popok. Né apa né? Né pempes né. Masa pempes? Oh, ya, boy. Kéweh ngalih WC dini terpaksa nganggon pempes dini gitu. Adi ibu-ibu kan onyang nonton ah. Bapak-bapak mau kocok tuh, pang ada yang bekal tuh daripada main slot tuh. Mau kocok dah, po? Apa nak sing tuh? Dia jurusan. Nanti mecici ci. Raja nih. Siap. Wes siap, bungut ci caranya. Siap. Itu pempatan nih. Nggih. Nggih, nyén bungut ci cara nyén. Nyén. Lah. Bé pedih, Bo. Ya, mulut saya. Yang aliang di, yang aliang di perempatan nih. Kena dong, kena dong, kena dong. Beli membela. Wih. Raja apa banding kena cenik-cenik? Mun ci ditu pantasné ci, pantasné menék pang kena ci. Coba tuh ditu, tiang kok nyabat. Oh, ci dadi mantri. Cocok sih ci dadi mantri. Coba ci dadi mantri. Cara rasa sing sida. Mas Nugroho, Ridya Ratu Dwago. Nih. Ada mantri cara iguana, kata jeneng. Iguana. Cara iguana jeneng, Ci, ya. Cara iguana ngai-ngai gitu. Simbah telung mapurana. Cantik ci mantri, cantik. Oh, ci cantik, cantik. Apa yuk, yuk, ci? Dauh nih. Kemudian. Itu sih dauh mantri ya. Kemudian. Hebat boleh. Bungut ci bulan-bulan apa? Kalpana. Ci barang cang patuh jak ci kéngkén maksud ci. Ih, jijik cang jak apa nak itu nyata ci demen kena wani. Jegég ci mantri. Ih, jijik tuh. Oh, ci jegég mantri. Gedé tuh nak cenik tuh. Matan ci plus kuning tuh nih. Ban. Bangun. Sing nggak bangun deh tuh. Urut nah urut, urut. Bangun nih banci nih. Pina. Sing nggak bangun. Ané cén ada ané Pina. Ah, aku milu-milu. Eh, barang kula ngongkong dari itu. Barang kula ngongkong. Bunyiné. Iya. Oh, bisa memunyi kula itu nah. Oh, enak aja. Oh, kaing-kaing bro itu. Ban. Ya. Bangun. Nggih. Ngiring pada masolah. Cengat-cengat kejegit nyatan ci. Tumpal cang bungut ci di bunga dini 2 kilo. Titiang nak satria ngiring Palungguh Ratu. Oh. Ring sapa wadana. Aduh, ana liring. Oh, iwas. Masih nih. Mo. Tur magelang kana cengklik keris. Nadyan dadi. Terang, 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 gedé leser. Bungut siapa turun gedé leser? Nyén ngelah kuluk deh, mai. Kadang sebong kuluk deh, nah. Gedé. Oh. Sedang buat bong kuluk tuh, no. Aduh, si kuluk nak ini ke dini. Nak ini kan bunyi kuluk. Mirip gon kal balik bibih itu. Apa barong mau munyi sekan tuh? Tomén dia nepuk kuluk mau udang ini. Ini ada. Ai, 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 ai. Padahal barong ket tadi kaing-kaing mau munyi. Nah, ada barong kuluk nih, kau. Ada barong kuluk. Oh, ada putih. Ini kuluk ya, no? Wih. Ama-sama san kuluk dini jak pakpak langsing, Ci. Jén. Beng, beng. Jén, Bapak. Hah? Jén, Bapak. Ci mudiang, Ci, Bapak, Ci, gelah dini. Jén, Bapak. Bungut, Ci, kayaknya masih sing normal nih. Sing normal iki apa? Masa nak muani demen, nah? Cang mau tobat, Ci, cek ketang, Ci, cang dini. Oh, pidan man sing tobat lah deh. Eh, sombongnya, aduh, sing inget pidan di Karangasem. Nggih. Satu mobil Isuzu tuh. Pidan. Eh, pidan kan sekitar nyewa mobil. Hah? Jadi mengolah mobil kan sekitar bareng-bareng. Hah? Pidan ingat. Nggih. Kamu di depan. Hah? Aku di belakang. Mudiang? Enggak. Banyak mulai, Ci. Ada yang mudiang, saya ada mudiang, mudiang aja, Ci. Main ngain. Oh, ya, guys. Engkén bungut, Ci, tuh. Bungut tuh, engkén. Biasa bungut, Ci. Wéh, Ci ajak Gusti Patih mau bungut-bungut kasar, Ci. Saya tadi pada bungut. Sing nawang sesana parek kelawan aja. Ini sing ngedeng alit-alit dini, onyang nak SD-SD, onyang dini. Oh, wah, wah, bididian, wah, gitu. Ini lancah nih. Oh, nih, kulit oh. Marah. Oh, ngalih Vina deh, Bio. Mok nih degak dini, Bio. Vina, kamu udah punya anak? Tuh, panaknya tuh. Wéh. Yo, gitu, sing dadi orang bungut. Sing dadi orang bungut. Sing dadi. Alusan bungut. Ampura. Apa alus bungut, eh? Penyaplokan. Bungut si penyaplokan alit-alit maning sekolah gitu, nih. Tuli nah alit-alit makejang pedampiak onyang ngon kupu-kupu. Adi ci sing misi kupu-kupu kan, Ci? Kupu-kupu napi? Tuh, kupu-kupu apa sih di udang-udang itu? Wes, kéné tren anak di Mitra ya. Oh. Misi kupu-kupu gitu. Ci sing balik TikTok, Ci. Sing nawang gitu, Ci. Onyang misi ternyata. Meli nak cibin mani ya. Motor kupu. Tuh, ini dia mani kupu-kupu barong, agak gede gitu. Tuh, aja. Lah, kayak kupu-kupu barong. Tuh, dia nak kena zaman pidan lato-lato. Jadi kupu-kupu. Pidan bulu merak. Nak onyang bulu merak dan bulu bébék, cincang. Bang Soleh, Bang Soleh. Nah, kupu-kupu mani cai cendrawasih kayak gitu, Bang. Mani beli bis jadi nasi. Ah, dia genggen hitung tuh, eh. Nengken. Nengken hitung, cang. Jadi, Bang, Bang, lewat, Bang, lewat, Bang, Bang, lewat. Apa dong? Bang, Bang, lewat, nah, Bang. Mai, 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 mai. Cang, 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 akhir man. Oke, Bang. Pinang, cang, ayo, akhir man. Weh. Mawar, Mawar, cang. Nah, nah. Aman, aman, ya, aman. Oi, Mawar, ngatakin, cang, cik. Ini ibu tuh udah senang baju putih. Ini Mawar, kau di jago. Saya cang saja kita. Ah, ya. Gedé sih dia. Eh, dia banti ini kedas putih. Putih. Berarti perawatan loh. Apa perawatan? Suntik vitamin C. Aing. Apa sih? Bidang dia cang hitung vitamin C. Dek, tadi musim kemarau kene nyak putih itu gitu. Hah? Pas body sekarang, Angon. Ah, apa, Angon? Citra White, Angon. Oh, Citra White. Oh. Wih, Citra White. Oh. Yang pilih apa, Citra? Apa, Maci? Citra Black. Atas berselam nih, oh, nanti. Gitu. Dia Citra Land. Apa? Citra Belang Bungkem. Julian yang ngayah tuh nih, tawang, Ci, madeng-deng, yo. Iya. Yang nak, kedan lulur biasanya tuh. Lulur apa? Yang biasa nak kan, ya, pidan lulur paling lulur sekar jagat nggih, ibu-ibu nggih. Lulur sekar jagat nggih, yang tiang mangkin pun sing lulur sekar jagat. Mana apa, Mas? Lulur rejang renteng mangkin apa nih? Bungut sih, mani rejang sari benang Mas. Sari. Ini apa sih rambane aku ngomong nih ya, ngitau aja ya kone ini ngomong. Oh, apa ya? Apa sih? Kamu itu ya ini. Ci masuk mani, nyi masuk mani gitu, Bang, ya. Oh, cang libur mani. Oh. Saya kira kene mau Ci Ganjar, apa Ci Prabowo? Ya, kok berita apa? Projo, Projo. Ah. Politik Indonesia kan kita kesannya jadi asalnya politik. Nggak tahu. Nggak tahu. Ya, ya. Saluar gawe ae. Apa tuh? Ayo, cara ngapal di depan. Wijil, depan ini cara sing tadi wijil, depan ini cengeng. Pan, meliang-liang, napa jadi Gusti bot, apa namanya, tedun, kita meliang-liang gendingin, kita mumpung ada pemain keyboard di ini. Nenek bisa begending masih pang tawang, ya. Mani viral ada mantri gending. Sing kengken, pakai stres ada. Waduh. Engken jadi. Ini mantri bencong. Bungut si mantri bencong. Nah, ini. Bungut si. Cina rusak, pan Cina rusak. Ini udah rusak mulu, Ci. Rusak, kuran Ci jumah, kuran Ci jumah, ada nak ngemitrin. Oh. Juan, juan. Sing ada sana mitrin kuran dia aman. Ada, ada. Mecah mitra. Apa? Mut, Ci. Yuk, tes, tes. Pak Tut Warna tuh. Penyiar radio. Apa? Radio beli ya? Mandala. Gema Merdeka. Ah, wah. Mandala, Gianyar. Murah rai. Ya. Jangan. Apa sih ngai-ngai kata Ci? Ceraka kalih suud paman menggonyakan. Wah, paman, paman dan paling bagus di open kelawan seni. Isi, isi paling bagus artinya mana? Paman, pada kan gelah ajak dua, nak bodoh kan? Misi saya paling bagus. Ngados serat kapawosan. Nah, kéné ya, Paman, ada gelah jani tedun né, Pak, nah ada bakal raos gelah kapining Paman ya dua. Medarsa pura nira mijil. Ini kan jagat dini di Madarsa Pura sing kéto. Mapan angun swaca karya mangrastiti mangda rahayu. Paman boya nawang mapan di puri nak nangun karya, nangun yadnya, mangda becik pamargi yadnyané punapi? Beneh né jani di kalaning gelah nangun yadnya né madan di parhyangan dini. Nggih. Kénkén tekup jangkar jak makejang pada ngayah subakti. Wih, sami sampun. Sami subakti. Subakti. Nggih. Ada ning ngatur céléng, ada ngatur. Ada nak orang ngigel mai kalau kalih nang ngigel. Tuh Badung tuh. Ya di jok ade nih ya. Artiné raga pang maan ngayah sedumah dini ya pang maan masih atur ayah senalen. Ayo ngalih gaé tuh. Oh, ngalih gaé, si patuh sing ngalih gaé dini. Nah, kuala di pelengan yadnyané kal mamargi di kahyangan dini. Nggih. Né jani ada kuangan ulam suci. Napi tuh? Kidang putih. Kidang putih. Bener. Nika kirangan angin serana. Bener. Ah, ampun ngalih kidang putih makin. Menapa lih? Rais. Bungut si rais kadén ci kidang kapsul, kadén ci terios. Kidang putih nika angin serana. Nengkepen bén suci tuh. Oke, don. Oh. Ya kan wénten nika don puput ya nyoy. Sing kidang pragat yan yan lah. Jadi balo di griya beli apa ada? Sing ada. Di jero ada kidang putih mangkin tuh. Ya, jadi lan kemoy ke tengah nang alas saget ada ditu. Di alas mangkin. Bener, jelas kalau milu tedun ci panjak dua ngiring lah. Oh, ya pun. Bener. Ya pun atu tedun dia ngiring yang dia manten kan uning dia terus. Nguda paman jalan jani jua lumampang. Paman, lan pendekar kancur iring gelah, pembangun gelah. Terus. Lumampang jadi pejalan pang sida nemu. Ya. Terus. Ya. Jangan idong. Pejalan. Lemo magoleran. Lén mula dia udah umur. Nggih, cuy. Aura-aurané lén. Lén jam nyik buahné jani. Ah. Di tengah nalas ada munyi nak luh. Seken deh nak luh. Luir kadi Sang Hyang Ratu. Adi gedé, Ci. Tomén, tomén énggal-énggal mantri pesu sing pragat, payasé besik iki misiné. Sing kelés, para pesu bekelés. Oh, kelés, kakeknya énggal-énggal. Ci nyangket. Terus datang ke Denpasar. Pak, terus dong, tik, Pak, cing. Kan roman kan. Mula kita sesuatu itu kenang redak tenging gitu kan. Luwung. Dia mula hebat deh, onyang tangan manis tuh tangan ngebot di dia Ci. Tak mula gitu. Oh, kidal ada. Kidal. Nama Ci kidal? Apa? Kiri dari lahir. Oh, gitu namanya. Apa kidal? Wéh, dija kidal, kiri dari lahir ini maksudnya. Kidal kan kiri dari lahir. Gitu artinya kidal. Oh, gitu artinya. Ah. Itu yang jadi. Ada di kamus tuh, Pak. Iya. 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 Coba, coba bererot, coba bererot. Ketemu satu kawitan. Iya. Ini dia P B B. Apa tuh? Persatuan Bencong-Bencong Mitra. Wéh! Bungut sih persatuan. Ketuané sing ada nih, ketuané. Iya, ketuané. Man Badung. Andre ada di sini, Man Badung ada. Eh, itu belang malu kuluké itu. Kulung. Iya, lu hijau nih, kita bunyi nih. Nih, tawang cang. Dia uli Buleleng. Buleleng. Bidangin uli Berikit. Ada gitu? Ini cénék yang bucit. Mat beli lagi hijau. Berarti ini yang di Lukluk. Apa ya? Kuluk. Bungut sih kuluk. Mat beli lagi hijau. Cang. Uling di Jembrana. Apa? Jayaprana. Wéh, kéné kok baju Jayaprana cara telon kuping. Karena nuklir Ukraina. Hai. Hai, cewek. Hai. Cek cewek, ini cewek. Cewek. Ini landung surat nih jadi. Iya. Ini. Oh, panak deh nih. Oh, ini apa? Oh, penari-penari sayan sing kanggo anggo jumahné main ngigel. Oke. Wéh, calonarang, ci jani. Calonarang nih, jadi. Wéh, kéné beci sing menagih, sing mau nagih mau bayar, kan, terus. Wéh, Betara, ci kedon jani, ci main lagi. Eh, sing kanggo anggo cai jumah, oh. Ayo, mulai, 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 mulai. Wéh. Ini baru jumah sing mau bayar, main, ci lagi gaé. Eh, tugas 6 bulan yang lalu baru hujan bedik calonarangné batal. Oh, cang mau ngomong aja. Oh. Oh. Bulan tuh bodoh letah gue sayang berdua. Penari bencong tuh. Tahu iki wak patuh. Oh. Mana cewek, cewek, cewek? Hai, cewek. Halo. Ih, kamu sakit ya? Sakit engké. Ah. Oh, ini segar cang ngatur ngayah di ajang Ida Sesuunan cang segar oker. Gelem, Pan? Gelem. Gelem, engké. Kok gelem dong ngikel nih. Ini gitu. Lah, hati ngajak keramun ini. Engké. Ini dia obat nah. Apa? Minyak di Pekan Mitra ada gelone. Oh, obat anu. Selo, selo. Selo. Ke rumah Kiki. Beda? Dia luyas, dibohin 2 hari segar. Engké maksudnya? Gendongan ini. Wéh, gendongan. Terus sing gendongan ada apa? Apa? Apa nih? Sing yang cewek nih kita pipi itu madan cewek cabi. Cabi ya? Cabi. Cara babi. Cara babi. Ya, nih, kerba. Apa? Kéré bangko. Dia ngaé-ngaé, kéné, kéné, kéné tuh. Siapa namanya, Gék? Hah? Siapa namanya? Nama tiang. Ya. Sami ampun uning niki semeton titiang sareng sami, titiang madan Gék Munti. Gék Munti? Nggih. Gék Munti ada apa? Lek Terasam ya? Nggih. Di Mongkol Gunung Agung, eh? Nggih. Oh, merah. Tuh gini kok mana? Kenapa? Sing tadi lo logatnya lucu dengan. Jegég, jegég, jegég. Kénkén maksudné, ih, lagu téné ragané niki jati lu niki uling Gianyar, tiang uling Karangasem, beri dia ragané kénkén. Ih, celuluk ki, salto celuluk ki. Lempet saja. Ada, beli amun akan ngigal gitu, dan niki ada yang langsung JT tuh. Sing misi T, song J gitu, nah, song T. Né mah bungut Gianyar jelékné ngentung-ngentung. Wih, jelék di Gianyar, né. Hah? Di Gianyar. Coba cang orang dia dini. Oke. Sing misi song jit, sing misi T, apa dah ada né? Song jit, mundur, oke? Song jit. Bi song jit kita yang stroke yang ada cang yang song jit. Oh, bangnya, oh, bangnya. Dialek, iya, gitu. Mana yang beli pete, ya, beli pete gitu. Pete, bodoh. Beli pete, masa gitu. Beli sate, bukannya. Tuh, udah pulang gitu di Karangasem lo gitu. Di Karangasem pada je, no, no, lu mau di Karangasem. Oke. Onyang, udah diburu itu. Wih, dua-dua. Oh, jangan-jangan gasnya udah lewat, ngelabisan itu. Oh. Nak berdua. Eh, ada guru. Begitu guru. Guru matematik. Wéh, guru tuh artinya paman, artinya kita beli, gitu, nawang. Oh, saya nak jadi guru. Saya guru bahasa Indonesia. Saya jadi guru, guru bahasa Indonesia sih jadi guru. Oh, iya, jadi guru. Sekolahan. Nah, nah, mai ru, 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 dini, ru. Apa? Mai dini, ru. Ya, nah, lo guru, ya, namanya guru. Apa namanya pada guru? Iya, di pasang B kan dialek. Hah? Ini uli aja nih. Pasang B. Wih, gumi tretnon, tretnon. Bubur sih. Pasang B. Ada masa pergi, no, itu. Eh, Baturiti pasang B ya. Bungut sih pasang B apa sama sini di jalan Menyalatik gitu. Oh, gitu. Ah. Ini uli, Ini apa pegarang nih sebenarnya, nah? Pan ada cewek rayu, nah, apa? Ah, bang, gini, nah. Eh, lagi gitu. Oh, sedap-sedap basang sih. Hai, cewek. Ah, jangan. Bapakmu, bapakmu tukang ojek ya? Kok tahu? Lumpia tabrakan di Bintaro. Wah! Oke. Tadi nggak ada. Bapaknya di duri, Pak. Bapaknya nomor. Oke, dia aja. Segitu. Hai, cewek. Halo, cowok. Hai, cewek. Halo. Hai. Hai, cewek. Halo. Hai, cewek. Betul dia, betul dia. Hai, cewek. Iya. Ibunya jualan apa? Jualan apa? Ini caranya, Pan. Hei, cewek. Hah? Hei, cewek. Bapakmu jualan bakso ya? Bapakmu jualan bakso ya? Kok tahu? Bapaknya jualan bakso? Kok tahu? Dija madagang? Ya. Sing gitu, sing. Mana madakon? Madakon udah bener. Bisa ngerayu. Eh, cewek. Halo. Bapakmu jualan bakso ya? Kok tahu? Ya, karena pentolnya aku yang bawa. Kok pentol aja? Coba balik, nah. Kok pentol aja? Aku isi sosis loh. Isi sosis, isi pentol, isi mie keriting. Tapi mie ini malah lebihan kecap. Oke. Selem ya. Woi, yén aku sing misi mie nawang. Oh, sing misi. Ih, mau kuris. Woi, ada mie mau kuris. Yén sing kuris gembrong cara Pak Haji gitu dengan bakso. Ya, otak cuma keras tuh. Nah, ya, keras. Otak sih keras. Hai, cewek. Hai. Halo. Ayo, sini. Hijau. Sini dulu. Jangan dirayun aku. Bungut jadi rayun. Ada anjing ngajang. Adanya rayun teh kuning, adanya. Rayun dong aja. Jangan dirayun. Sebeng jegég gini ya. Dia merasa nyiluh sekan dua kabel aja berjalan. Iya, benar, benar. Ih, kan balik baru bulu batis ini gembrong masih. Batis, ah. Ih, kamu suka dia, kamu suka ya. Nak jegég sih. Yang mana yang cowok ini, yang mana yang cowok ini? Eh, Pan, tadi beli jaja bakpao, Pan. Bakpao, janji ba di aspal, jijak kena aja bakpao, eh. Hah? Jenenge apa jenenge sih? Jaja bakpao mah jijak. Nah, nah, mah, dah, mah, mah, mah. Mi, mi. Lah, mas kesusuk nih. Cen matan itu. Nah, jadi makelan matan ini. Ada lemo muane pipi konyangan. Cara ciseng ini rasane. Oh, jadi kamu ubah coba ya, Stan? Sing nawang barone kan rainan. Oh. Kemasang wasta di kemulan mesti nyawan, gincer nyawan berasa. Sing itu. Ih, kamu jangan nak ngambek-ngambek gitu, nak. Eh, kamu jangan ngambek gitu. Ih, kamu. Eh, itu kata main pelan-pelan, main pelan. Main pelan-pelan. Siapa namanya? Di Teflon ada. Teflon? Iya, Pak Suratni. Wih. Oh, terus samlat ini kena, eh. Teflon apa ini potongnya? Ini carane. Ngoyong, nyi, ngoyong. Kemudian cakra ngentak ke Sabang, pacar sesuai kalau melasti ke pura. Yang ini potong sih cocok teflon adanya. Apa? Lesung gitu dah. Jangan ini. Coba. Rasa liang kenehe. Joni Agung. Ada, ada, ada. Coba. Ulang. Rasa liang kenehe ngelah tunangan mogok. Yo, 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 yo. Makanya ya cara cemplon, ilu cemplon moglong. Teflon anaknya. Rasa sebet kenehe ngelah tunangan teflon. Nyonyone palsu isine sempon. Teflon ternyata bencong. Wah! Bencong ngebong. Saja jegég nanging ya bencong. Mua jegég kulit kedas nanging ulun sipane gembrong. Diapin ya mabaju seksi, makaman mapurada. Pasti tetep anune ngelendong. Awok, awok, cikidap, cikidap, ye, ye. Ini apa ngelendong rambang ini, nani? Itu pasti ngelendong kan? Hah? Sosis ya? Ini suka masaat busan. Mategul? Ba? Kija tegul ah? Duri. Weh, mategul kuri? Nye. Anu nih ya? Ijo. Mategul ni kuri? Apa ya? Sosis nih, sosis nih ya. Sing. Ijo. Ijo. Madap. Ijo madap. Yo sing abo sosis. Apa? Laktu-laktu. Madap ada beli. Ini bungut ini. Jangan. Nah, nah. Ini ngudiang kadén maplingsagan ditu kadén. Secara mone cantik, coba saja kek. Ya orang malu. Begitu aja nyiam nih loh. Eh, Eh, nyai jadi amat ngerodok dong, kebus, ah, siap kita Mas Nen. Mana ini ada hijau? Iya. Iya. Saya ada kijau. Kijau, nah. Ada kijau. Saya ada kijau. Siapa ada hijau? Ada kijau. Iya, ada kijau. Nak nyi. Eh, makelohan apa? Ang bunga sama gaya ingat, Bang. Ngilangi body. Oh, iya kan, Bang, eh? Hah? Oke, kita lanjut lagi. Ya, dah, makan nasi cuma Saluwe. Yang menang. Eh, nah, sing dadi nak nangkep balang dua. Aja. Ini mula dini kalau saya ngatur raya dini sekadar bilang-bilang oleh gaibin. Oh. Cuma bosé kéné. Jangan nak kéné nih. Dini ngayah. Oh. Itu kali gai. Oh, gitu. Sesuun ci di dia nu solah sing lamang ci gitu. Oh, gitu ci. Kok kayak si gua ngurus? Oh, gitu. Gumini ya, Mbak. Saluar gawe. Ci ngujang tuh kan orang kita gendeng malu nak gendeng. Hei. Saluar gawe. Dia bisa nyanyi. Kebus-kebusan lahar Gunung Agungé, nu kebusan kena. Eh, ada bungut mantriné, udah. Suba ngalahin déwék tiang, ngalih candané seksi. Itu sih gini nih. Kebus-kebusan berera di tembok. Itu semut-semutnya bungut sih. Desiran angin di Batur Kintamani, ngingetang kenangan adi. Ngejani suba ninggalin déwék beli, ngubernang wani medasi. Nak mula saja beli campaké dadi, sing bisa beli nyajiang tresna. Né jani mara beli masa kélangan, diolas adi mawali. Yeay! Kajumuni, kajumuni, yén adinya mawali mai, kasayangan, katresnain beli, sakadi adi manyakit hati. Bébéké putih jambul, kabel kajal kanginan, bébék kajal kangin, kliak-kliuk masileman, nyemak tiuk mapangenan. Curik-curik, sementara alang-alang, bobo-bobo, yang beli boleh. Mara bakat anak bagus, cécéng enjok-enjok. Siap godék, né ikuh né sangkur. Kur. Adi jegég, da jelebian pupur. Iya, iya, kapegat, dengan ini, dengan ini. Jegég, dotin buah anggur. Kur. Balik né jani teka menganggur. Punya. Apa? Oh, ya, oh, ya. Cang, serigala. Kéngkén. Né, né. Hah? Ini bos buang, nih. Hah? Lu bos buang. Apa, Ci, mula rusak, Ci, Pan? Ulah halu, ulah halu, jam kejang sor-sor ke kéné. Aduh, makanya. Tuh, kuning teman api. Lagu terbaru? Lagu terbaru? Purwakaning? Bungut sih Purwakaning. Mamuin? Pada ci mati. Lagu barat. Apa tuh? Dadong dauh. Men dauh kan barat tuh. Dauh kan barat, lagu barat, dauh, dadong dauh, dauh barat, lagu barat. Gending, mana beli saya? Hah? Muda kéné agate manu madine lili lili mesti gitu. Oh, gitu. Apa dah ini tuh? Aduh, agate manu madi dadi anakmu aning latu tangan jeblok jati. Aduh, gas nganggore pipi, adi mapaya seksi, aduh, beli demi berkati. Dugas ento umah tiangé sepi, misi lampuné mati, iraga negak di sisi. Au, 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 au. Jani pakin mai, mumpung umah tiangé sepi, jalan jani saling isi. Au, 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 au. Iluh nginang cara ka désa sapi, beli ngiting uli doringin adiné kemu mai. Jalan laut jani, beli suba ngati-ngati, jalan jani saling sugih. Awok, awok. Ketuk-ketuk, bayun beliné jani. nepukin li, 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 lima ulu. Wéh. Li, lima ulu bunga cibuak. Lima ulu. Li, li, kan ada, kan? Aduh, hah? Aduh, li. Bayon Bali né jani nepukin li. Li, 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 li. Lima nadi. Lima nadi. Belus margi si beli. Lima nadi gedé-gedé cara jubel. Ada limané jempol konyang mah. Tuh, tahu aja. Oke. Nah, aslinya muani. Saya nak tahu ada lima bisakan gitu loh. Bisakan. Ngedeng-ngedeng. Bisaan ada aneh. Ini begini, Pok, Nyi. Apa? Karangasem ini begini. Gede apa? Ya apa ya bisa Nyi ini? Itu biasa semut-semutin gitu, bungut gitu. Yang berhero di tembok gitu, Ren, biasa jadi Gianyar. Semut monto, kan semut sedih. Nah, coba begini gitu. Semut, semut. Coba. Apa? Semut-semutin. Semacam. Saya lagu-lagu nenek-nenek kekinian. Ini saya ajak penyanyi, Tiari Bintang, Lolot, Nano Biru, Nano Belum Bingkung. Aku sudah tak marah. Ini kita udah. Bisa nih. Gini ngapa? Oh, tadi ini apa? Aduh, beli guminé panas gati. Wéh, wéh, Bos Wood, Bos Wood, Bos Wood. Bos Wood, oke. Dia beli Bos Wood, duet jak Lola. Oh, dah lagu dia beli Lola. Ah. Jadi cai tim suksesné, bé, nyari nyerengseng di Lola, bé, nyerengseng. Ah, ah. Jadi, jadi. Jadi lagu duet. Dia uli ajak Widi Widiana. Ah, itu dia jadi tuh. Yén Bali ke muka lakar ke mitra gitu. Si gitu, oh, si. Dia uli jadi. Ah, dia uli jadi laguné duet ajak Widi Widiana. Judul lagunya apa? Lola. Ngai-ngai kan sih. Coba tuh Jaya, Jaya, ini Jaya. Eh, Jaya. Kija bulané. Kija bulané. Sing ngenah uli ibi, kaja kangin kau, bulané tetep dangin. Oh, gitu. Dangin, boyo. Yén diteploni, to madan terang bulan. Adi banyak. Ada sekarang tukang sulingnya sekencang, kan? Ah. Anu nih, sekarang. Eh, Beli. Nenek, oh, nenek, apa ikan? Ikan. Apa masalahnya ikan? Hah? Ikan. Gajah ada Prabowo ini rasanya kira-kira. Ibu, sira madué kucit butuan iki. Ada kucit butuan orangnya. Sayang, di mana beli kupu-kupu gitu cantik? Konyang si kupu-kupu no. Namanya si kupu-kupu. Stella Ungu kita belum. Ade wi, ade wi, ade wi. Udah beli nawak titiang. Oh, né pantasnya ngomong gitu sih. Mana apa kadang gaéné uling dudi kéné makangin, makauh. Burin. Apa burin? Suwun. Jero istri nawak titiang. Sapa sira jerone niki? Wéh, sebang. Sing nah mato, Ci. Topeng Sidakarya jenenge. Cara gogoh jenenge no. Nawak titiang wantah Widyadari. Di Widyadari. Widyadari, Widyadari apa ini di alas, eh? Yé, dijo ngalih dedari ben ini mah idah-idah di mall lagi ngalih dedari sing ada. Yang ini Widyadari sing ngidang makeber, kene, Pak. Yé, nang dang belau ilang, ya penimbangannya ditu makanya kene di dini ngoyong. Yén sing seken sira angan jero dados wénten ring kiring tengah alas sareng kalih. Sira, sira jero istri bakal kalih. Dia kinanti parang abdi dia. Nawang-nawang titiang anak lanang, ipun maparab tiang kinanti, mangda. Oh, Ida niki napi wastane Ida? Sané ngemit ring alas langit peteng. Pas. Tios maparab langit peteng. Pas niki tuh, niki apa? Ini alas langit peteng. Dot. Lurus, Binayang. Né jani tiang kal mataken. Inggih. Mapan tiang kal nangun yadnya ané madan di puri. Man, begitu? Kuangan tiang ané madan ulam suci, ané madan kidang putih. Ah, kidang putih jadi ngeras kidang putih. Nika wantah ulam suci. Titiang Titiang sampun sané ngamitin. Dong jeroné sampun ngemit ulam suci kénten. Betul. Jani tiang kal nagih kal bakta ka puri punapi? Dong awang-awang malu nyanan. Tiang nak pesan lagi gurun tiang pidan. Nggih, melahnya dong awang-awang ngebang nyanan ulam suci, nak tu nak berharga sajan nyanan. Pang tan nyen kadi mangkiné nak makéh nyen wong jatmané nika napi mademang beburon. Ah, kalau orang dogén wénten upakara nyanan ada penyanan anggon makejang anggon niki lu, minab atau ten uning. Oh. Sareng nak istri niki, budayang dumun. Né gelah Raden Indria Jaya uling jagat Madarsapura. Madarsapura né. Oh. Mangkin demen mamitang lugra titiang. Ah. Ampura niki titiang kasepan matur ten kénten. Oh. Pang ten nyen titiang nénten iwang riki, nak tiang pinaka pengayah riki nak wénten nyen panglingsir titiang riki. Paling belah, ngiring mangkin simpang. Jadi dumun. Lah simpang malu ke kemu ke pondok. Inggih, mangkin becik tata suning ina napi tetujon Ratu. Ah, sudah. Kuda jero gelang ngaturang suksma. Kidang putih kapang bakat jani. Tuh. Sampun sué jero mamargi, durus marerianang ngai kopi. Nah, sedulur simpang, oh, Ngastinapura, dan aja kita dari sami niki ring jagat Dauhuma. Dauhuma. Ah. Inggih Ratu, pamekas panjak Ida Betara, sané dahat sujati tiang. Jan bangun Ida Betara, taler prajuru krama iriki, titiang sareng sami dari Dinas Kebudayaan Gianyar, pragina kari wimuda, pun pradé wénten iwang tiang. Jauh-jauh ritatkala ngaturang panglila cita, banget atur titiang lungsur banget pangampura, rauh iriki tiang sida ngatur dayah, kirang langkung lungsur titiang puput titiang ngatur parama santi. Om Santi, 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 Om. Derang.